Yes, hello brothers and sisters, happy Sunday. And let me just make this sharing as brief as possible kay kanang first of all I would like to thank Bro Jarek for handling and si Cheryl for handling our mission there sa Alpur, and to all the team sa SFC Albuquerque. So since di man ko kauli, so mga nang video na lang na ako sharing for today. Hindi medyo kuan kay na construction guys. So pasensya kaayo kay na ako sa kuan ron sa Encantadia kay gamitin ang mga sangre bitaw. So I will not be able to be there, but of course my heart and my mind kay nagyapon sa tuang CLP for our third Sunday. And congratulations to the whole SFC Albuquerque for this another mission to grow the community. And yes, in Matthew 3:2, so the Bible said, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand." So we all know, brothers and sisters, now we came into this world as sinners, and we always continue to sin. Kay tao raman taon, we're not perfect. So that's why it's most important kung magsigitag repent sa ato mga we go to confession. Kay for me personally, I'm already 40 years old, so Satan is always there to tempt us to commit sin. Pero we always hold on to what Jesus has said in Romans 5:8. But God demonstrates His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. So He died on the cross to save everyone from our sins. For my experience, brothers and sisters, especially nga sometimes grabe kay temper usahay, so that's why we always have arguments and confrontation, especially sa family. Kay every family has his or her own set of challenges. So mo na usay makasuko kasi mong ginikanan parents, and actually it's one of the very commandment man gyud ni God nga you have to honor thy father and thy mother, di ba? So mo na guys, mo na brothers and sisters, so since we always commit sin, I make it for myself nga mo go to confession gud ko at least once a year, especially during Holy Week. Kay murag ana mo gud nga time nga mo bitaw makapanghinuklog ta sa atong mga sala, and murag mo slow down bitaw ang pacing sa atong life. Kay of course it's Holy Week, so it's supposed to observe the mga activities sa simbahan. Again, grabe kayong challenge karon sa kalibutan, especially sa matag pamilya, kay daghan kay temptations, na mga worldly kaayo nga mga activities nga murag na divert ang attention sa mga pamilya instead of focusing on church, on building family values, labi na sa advancements sa technology. So it's a big challenge for the families, for the parents, kung saan pag matuto ilang mga anak to still anchor on the values sa atong simbahan. And ako sad personally, I'm happy to be part of this SFC Albuquerque kay it makes us grounded by the values of our church. Nga sometimes we have to think twice to commit sin kay kanang of course nago ta sa SFC, but then again we are just humans, we're not perfect. And even if we trace the Bible, si Adan ug si Eva, since the time nga naka-realize sila nga nakasala sila, nauwaw na sila sa Ginoo. But then again from Romans 5:8, gusto i-demonstrate sa Ginoo ang iyang dako kayo nga paghigugma kanato mo nang He died on the cross to save us. So muna guys, and sa mga naka-attend sa provincial conference last 2025 sa Hagna, I always remember sa sharing ni Sister Batausa nga kuan, if nakahinumdum mo katong idong taghagna nga mas lami di ang kalamay sa Albar bitaw si kanang kuan ka, if nakahinumdum ni ana siya nga kuan, Satan knows our name but calls us by our sins, while Jesus knows our sins but calls us by our name. So muna importante, brothers and sisters, nga like for myself, bisag unsa pa ka gubot, unsa pa ka challenging ang kinabuhi especially sa mga past years, I always make it a point nga mag-ampog yun
I may not be seen in church always kay I'm not the type of person nga I always before kay sa Kristan man ko, but now especially sa nature sa akong trabaho ug sa real estate nga usahay mag travel sa Bohol, erratic kay ang schedule kay I'm depending sa mga meetings sad. I always make it a point nga mag-pray ko in my own kanang in silence lang. Kanang there's no perfect place and there's no perfect timing for you to pray. Basta importante nga mo duol gyud ka sa Ginoo, and na kay problema mo tawag lang gyud kaniya kay kwan mato pa sa kanta, di ba? God will make a way where it seems to be no way. So, and we have a very forgiving God and loving God. So, muna guys. So, napo ko'y second part sa akong sharing, brothers and sisters, about faith, kay repentance of faith man eh. But I had to delete a few of my storage kay medyo napuno na phone. But ano ko, and anyway, so in the immediate past years, daghan kayong challenge nga na abot sa akong kinabuhi mo nang karon bitaw in my life, I'm at the point of my life nga ako nagigisalig sa Ginoo ug nay may tapos akong kinabuhi, and if naay mga nako ko'y mga dreams nga gusto makabot sa kinabuhi, it's up to God kung ihabog yung ihatag og dili. Kay back in 2022 at the height of the 2022 campaign, I had a very serious motor accident. So backride ako adto, so sa bakayon to siya nahitabo, and naamang gud toy bata nga nikalit og liko ba gabike siya, so padung to mo overtake ang drive sa motor. And so to cut the long story short, na igo gyud siya. So because of the impact, ako bitaw ni lupad, and half helmet naman to akong suot ato. Motong siguro na unconscious ko ato for like siguro more or less 10 to 15 minutes. Kay when I woke up, nakita na gyud ako nga we were surrounded by mga police, ambulansya and all. So mo to, ako may naman gyud is nakita na kong bata nga gahigda o katong ga-drive sa motor o barkada. Pag abot sa police, gingnan gyud ako nga unahagda ang bata kay gipangutanong ko sa police. Kadang murag naa sila gipangutanong ba nya mo na nga police, ikaw di ay sige mo tong ambulansya gidami sa ospital. And then in the hospital kanang ang actually ambot og na news ba to siya sa mga social media kay after that accident wala na kumukuha sa social media kay I was focusing on maayo ko. So back in the hospital, I was advised by the doctor nga magpa-operation gyud kay ni crack nga bone sa akong naong. So mo tong of course it's a life-changing decision nga na operation, and especially mga grabe nga health conditions. Mo tong I decided nga di sa mag-opera, and I wanted to seek for second opinion. Naman ko yung classmate nga doctor, so akong gipangutana, nagpa second opinion pud mi sa Ramiro. So the doctor advised me nga mag-antibiotics unya sabay, inom og mga sabaw, kamunggay ana kay nindot maayo bitaw pud kamunggay for mga samad-samad sa outer ug inner. So mo to siya, and grabe good brothers and sisters kanang I know a lot of people won't believe nga grabe gyud ang hitabo, medyo nabungkag gyud ang naong nahiwi and all. Kay kuan wala sa namo to social media kay we don't want people to moana bitaw nga mirising bale na kanang most of your hate, I mean most of the people nga dili ginahanjud nimo murag siguro there will be happy if there's something bad nga mahitabo sa imuha. But then again, constantly pray and kanang medical o kanang herbal nga tambal. And yes, over 3 years guys since the accident happened back in April 2022, I'm here now with FCFC Albuquerque talking to you, sharing about my life. So actually di man kayo ko pala share gyud sa akong kinabuhi, but then again kanang if you have that faith gyud sa Ginoo, and probably we still have a mission nga mapanhuman diri sa kalibutan, and probably SFC is also part of that. Unya aside sa atong mga personal mission sa kinabuhi, so siguro kanang kung di ta sigurado sa mga decision nato sa kinabuhi guys, we just pray and have faith in God nga ihatag niya nga para gyud na sa ato kay kanang everything is kanang naram gyud magdepende sa Ginoo kay we're just humans, wala dili nato kontrolado ang mga panghitabo sa kalibutan, and besides nuwaman ra ang tanan, everything is temporary. So that's why for me after everything that happened in my life, especially that accident kay murag kanang this is my second third life na unsa ba, I always
feel grateful kung naay mga blessings nga abot sa kong kinabuhi. Blessings not just about money but kanang mga opportunities, blessings sa friends, family, good health, things like that, because there's so many things in life nga libre ra gyud nga kana ilikay ta nila sa mga sakit, sa mga disgrasya and all. I know, brothers and sisters, that we have our own stories of faith nga gusto natin ipadayag sa atong mga brothers and sisters. Maybe it's your time sometime nga i-share po ng inyong mga experience. So that's my story, and ako di gyud ko totally proud sa tanang hitapos ang kinabuhi. There were good things and bad things, but then again, like the series sa Netflix, diba, it's okay to not be okay sometimes. Kay life is full of surprises, and even sa mga biggest challenge sa atong kinabuhi, there's always a miracle. Mao na siya, and I always hold on to that faith sa Ginoo nga kanang dili bitaw taniya pasagdan, like the song of O Karaga nga ipanumpa ko nga moana bitaw ang kanta. Ipanumpa kong di ti kabiyaan ug pagahuptan ko ang tanan. So to me personally, I would like to believe nga mo ang kanta sa Ginoo para sa tuwa nga bisag unsa pay may tabos atong kinabuhi, di gyud taniya biyaan ug di taniya pasagdan. And for that, may God be praised.